Dija rasané tiang loloh. Mangda dumadak, sangkaning lakar loloh, kéto masih lakar boyong. Mémé nyidang ninggal seger. Mé, antos tiang, Mé, tiang kal mulih. Yén sing pelih baan bapa, Luh Rai, ningeh Luh Rai. Nggih, tiang Luh Rai, Pak. Wih, Déwa Ratu. Kénkén ya reramané ngaé kanti dadi ratu. Bajang jegég tumbuh dini di Banjar Dauh. Men, men, men. Tuh, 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 apa iluh itu? Oh. Luung. Ulian cihna bakti iluh tekéning rerama tua, dah. Oh, dah, dadi bapa matakon, dah. Jadi, jadi, yén alih di benehné, bapa sing pantes matakon ané kéné, dah, kéné itu. Rai Bajang, bapa tua. Sotang iraga manyama kéné di betén-betén. Dot, masih bapa nawang. Inggih, napi tika? Sesai wasin bapa, makala Wayan Kablér. Singgah kema ka warung iluh. Buina misi ka umah iluh. Nah, ada apa to? Ada umpung aja to. Yén nyak kéto, jeg luung to, depan bapakan. Ampura, Bapak. Mangda wénten. Yén ka pondok titiangé nénten nyanyi. Yén ka warung, nyanyi. Tiang ngantarang. Sira kelawan ka warung. Tak patut titiang lain. Inggih. Putih kéwang lu. Rai Bajang. Makala Wayan truna. Yén Bajang kelawan truna, sesai lantas ia bareng-bareng, sing ada rasa kéto. Ampura, Bapak. Yén makala Wayan titiang nénten. Yén titiang kantun ngrasa cenik. Durung wénten manah pacang. Duh, sing arep keneh iluh kénkén to. Ngraosang cerik, tondén ada rasa. Yén bapa té ngelek tekang, nak suba pantes. Buin, masanding tekén makala Wayan Kablér. Wéh, Déwa Ratu. Bungah iluh. Buin pidan, ada pasuécan. Sida matemu numbuhang sentana. Biar mirip anaké ngorti pianak iluh. Makala alih. Kéto kau anak iluh. Suksma pisan titiang. Becik pikayun bapa ring sikian titiang. Sakéwanten kadi atur titiang, titiang durung manahin rauh punika. Sané mangkin pinuhatin tiang mémén tiang sakit. Tiang sakit. Héi! Bét-bétan kuping nyai dah. Sing sajan nyai bisa ngelah munyi tua. Kena ba nyai né. Ulian olas waké mapenduh tekén nyai. Pada lantas arsa makalewayan tekén nyai. Sadwaluya nyai cara pitik mangilah ané ada di grinjing di sini. Cingcing ada nyai nyang nyai di sini. Duh, mula nyai né ubuh. Banget tetedan melah nyai. Buena kanti kebah mula nyai. Badiang nyai ditu. Itu nyén keneh buah kéné, pang nyai nawang. Yadiastun napi sané raosang Bapa. Cutet, titiang nénten prasida ngiringang pikayun Bapa. Éh, duweg makelid saja nyai. Hai. Tiang, Bapa. Yén sing té, ulian dané jero bendésa manuk kayu. Ané ngapul-ngapul nyai uling tiga. Méh-méhan, deket ka jani nyai sing dadi kukur. Sing kena ba nyai né. Nyai, jelema tumbuh tanpa rerama muana. Pasangguhan panak bebinjak nyai. Bapa, tiang nak suba marasa jelék. Sing nagatang Bapa, tiang nak suba marasa jelék. Napa orang tiang panak bebinjak? Sing ngelah rerama muana. Né ada sing tiang nagih. Mila kula majalan idup tiang kanti kelih jani, sing nawang ramadi anu wani, Pa. Saja cantik lupa, saja. Hah? Nyak sing nyak, cucak. Iring makada wayang kabéh. Éngkén panadéné, yén nyai sing nuut angraos bapan. Hah? Kalantos bapa, kéngkén Radén Nyai. Aduh. Ratu, Sang Hyang Parama Kawi. Napi muaran titiang urip ring jagaté, Ratu? Dados kadi asapuniki sané panggih titiang. Apa? Apa itu nyebabnya aneh? Aneh, aneh. Bamo. Ya, Pak. Ini rumah Luh Brai. Tapi kenapa sepi sekali? Mungkin Luh Brai sedang berencana, Tuan. Oh, sedang sembahyang. Oh, ya, itu maksudnya, Tuan. Oh, iya. Maaf, Tuan, apa saya boleh bertanya, Tuan? Oh, ya, boleh. Kenapa pada saat Luh Brai itu jatuh ke bawah daerah, justru Tuan minta menolong dan hanya melihat betis dan rambutnya Luh Brai, Tuan? Waktu itu, terus terang saja, Ek tertegun melihat rambut Luh Kai yang terkurang begitu panjang dan betisnya yang begitu indah membuat hati Ek menjadi semakin tertambat pada Luh Kai. Oh, kalau itu jatuh cinta namanya, Tuan. Mungkin saja. Oh, supaya tidak mengganggu orang sembahyang, kita tunggu saja. Oh, di sana. Ayo. Tidak, Rai. Ek baru sampai. Ek minta maaf sudah mengganggu Rai. Tidak ada mengganggu, Tuan. Kenapa di rumah sepi sekali? Luh Kai tinggal sendiri? Tidak, Tuan. Saya tinggal bersama ibu saya. Bersama ibu? Tapi di mana ibu? Sekarang ibu saya sedang sakit. Sedang sakit? Semoga ibu Luh Kai cepat sembuh. Terima kasih atas doanya. Sebenarnya, Ek datang kemari mau membawakan oleh-oleh untuk Rai. Tidak, Rai. Ini adalah keinginan Ek. Kalau begitu, coba Luh Kai lihat. Ngomong. Ini salak menanga. Salak ini sangat manis. Ek yakin Luh Kai pasti suka. Masih ada. Ngomong. Ini kalau tidak salah padang kasno dan getah cemara. Katanya ini bagus untuk kujang. Iya, benar sekali, Tuan. Padang kasno dan getah cemara ini biasanya dijadikan sebagai pelengkap selama upacara. Bagus sekali. Tuan, terima kasih atas oleh-olehnya. Banyak sekali. Sama-sama, Rai. Semoga Luh Kai senang dengan pemberian dari Ek. Maaf, nama Ek Kongos. Sebentar, Tuan. Waktu ini Tuan bilang Stephen. Kenapa sekarang menjadi Kongos, Tuan? Ya, Tuan. Yang mana yang benar? Pamo, sebenarnya nama kecil Ek Kongos. Tapi setelah Ek besar, Ek diberi nama Van Stephen. Siapa? Siapa, Tuan? Kongos? Ya, Kongos. Tunggu sebentar. Nama kecil Kongos. Coba jelaskan. Siapa sebenarnya orang tua Tuan? Dari mana asal Tuan? Saya tidak tahu siapa bapak dan siapa ibu ik sebenarnya. Ik dibesarkan di Yayasan Yatim Piatu di Rotterdam. Dan ik pernah diberitahu oleh ketua yayasan bahwa bapak ik adalah seorang tentara Belanda yang pernah bertugas di Bali dan beliau gugur di Lembang. Siapa? Siapa nama Bapak Tuan? Kata ketua yayasan, nama bapak ik Van der Bos. Van der Bos. Sebentar. Tidak mengerti. Tidak mengerti. Sama, Tuan. Coba lihat foto ini. Ini bapakmu. Ini ibu. Ini kamu. Dan ini kamu masih kecil. Sebentar. Oh, sama. Semenjak itu, kamu dibawa oleh utusan Belanda. Tidak bisa menyelamatkan kamu saat itu, Nak. Ibu tidak tahu bagaimana keadaan. Apakah kamu masih hidup atau tidak? Ternyata kamu dibesarkan di yayasan yatim piatu. Kamu sudah sebesar ini, Nak. Ratu, Setunggil kapal mesandar, ponakan titiang, anak titiang sané rauh. Sangkaning Wong yang mau jawaban. Ya, siap. Kita mau kait. Kait, kita tak kait. Lerai, lerai kan penyambut tunggal jak Pan Stephen. Ah, saya mungkin kalau rai makurenan ajak nyambut tunggal. Ah, jadi lo bakal makurenan jak beli. Ah, jadi beli mai nuntut janjin lo, Rai. Kéngkén, coba-coba betina. Nyak makurenan jak beli. Wayan, ring sampun titiang mamanah, sané mangkin wénten pemutus. Sing nyak. Ulian ayu beli mai lo, sing nyak. Kéngkén. Lan lagi maksa. Mangkén maksa lalu, kena kene. Milu-milu ke bule tu. Maaf, Ek hanya merasa wajib untuk melindungi keluarga Ek. Ai sing mandi tu. Kéngkén, bangkai maksanan Luh di arep reramané kéto. Mau. Wayan, yén ngalika setu sing beneh, ya ngarana Wayan dadi panak penggede. Cek mai nyapa kadi aku ulian dadi panak jero bendésa. Yén ngalih kurenan ulian memaksa, to madan raksasa waha. Yén kéné, satmaka maklewayan nanem jero bendésa idup-idup. Maklewayan, pajiang anaké lingsir. Sané mangkin mlajah dumun. Nak wénten baos anaké wénten. Patemon iragané Luh Wani punika mawasta jatuh karma. Madah ja maklewayan mula majatuh karma ngajak Luh Rai. Kala punika, pastika maklewayan kal marabian ngajak Luh Rai. Maklewayan, patut sakadi raos mémé titiang. Yéning mulan wénten jatuh karma titiang, sareng maklewayan, pastika titiang pacang ngiring. Sané mangkin ngiring sareng-sareng lajah. Beneh masih dulu, Rai. Itu masih baosin mémé. Nah, mun kéto tiang perlu belajar déwék malu, Mé. Nadu madak ja, ada jatuh karma cang jak Luh Rai. Nggih, maklewayan. Kénten ampun. Ngiring yén wénten katinggalan, ngiring ngiring ngrasa. Nah, nah, manian, Mé, tiang balik, Mé. Lamun kéto tiang pamit malu, Mé, nah, pamit malu. Nggih, pamit, pamit, pamit. Baik, Bapak Ibu, hadirin para pecinta seni yang berbahagia, demikianlah tadi telah kita saksikan bersama persembahan drama pembelajaran Luh Bandana Duta Kabupaten Badung yang membawakan judul Ketemu Ring Tampaksiring. Saya ucapkan selamat malam dan terima kasih kepada Ibu Putri Koster yang telah hadir pada malam hari ini dan menyaksikan penampilan drama gong remaja Duta Kabupaten Badung.